Jood ära sõida kaks. Okei, õpeta siis teise, ma jõudsin teise klassi vist. Sa niimoodi keerutad, siis lükkad siit ja siis hüppad peale. Kuule, aga ikkagi vaata mingid pedaalidel hüppamine. Seda juhtub täna palju. sellega ongi see, et sa kõige rohkem haaritud seda, et sa hüppad pedaalid peale ära. Teine on see, et kui sa selja peal teed, siis sa natuke rohkem nagu päris hüppimuud. Päris nii, kui ta tuleb selja peal ja siis sellega ongi just see peale hüppamine, just see moment, kus ta tuleb. Vaata pedaali peale. Ok, väga hästi. Siin sinul oli just seda vaja enne. See vaata peale hüppamine, sa enne küsisid just selle kohta. Ongi, teed seda vaata praegu. Kui see päris hea. Rängid ketti taha, mingit kindel panna rohkem midagi. Kett on jumala hea, näe. Siis krängid ei liigub siin nii palju. Ei ole. Ega on pükses auku ei ole. Ei ole. Patti ei ole vajagi. Ma ei tea, kas ma siukse lennu päris saan, aga... Saab ikka. Pörfi juba krängile ka. Mul ongi see, et kui ma olen proovinud, et siis ma pigem lükkan natukene ette. No sa ei tohi... Ja ma ei julge teda hoida siin. Sa peadki enda alla lükkama. Siis mul ongi see tunne, sa ei saa näiteks. Sa pead tegema nii, et kui sa maast teed, siis sa korraks nagu lükkata nagu üles ja siis samm 1 teed eelööb, samm 2 maandub. Päris hea. Samm 1, võta kaamera. Samm 2, mine proovi. Tegemus ongi, et ära lükka liiga varast, ära niimoodi, ära jää liiga hilja peale. Üks hetk pärast seda, kui sa kikast lähed, siis sa lööd. Tõmbad enda alla. Sina nagunii teed niimoodi varsti. Ma teen esimese korraga ära kohe, et siis ma ei tea. Siis on juba... Ma ei tea, lähme siis play peale. Katse läheb ja... Suht hea juba. Aga siin saab mingi sekund play ära. See üks kõige lähemal, kus ma olen kunagi olnud. Aga mul olid krängid ikka mingi. Sa just mõtled, panen keti. Äkki ma vandan siia. Sest ma õppisin nüüd seda ka, vaata. Teite pigem. Toru võtsid on. Nüüd oli see... Rohkem hüppu üles, sinna ratta kohale. Natuke vara lükkasid ära. Et seal on täiega see, et sa pead ise hüppama lenksu kohale ja siis lükkad enda alla. okei. Et nagu sa pead rohkem hüppama kui teiste trikkidega. Saab hüppiga sinna. Sellel ma ei mõelnud korda. Esimest korda või? Aga vaata pedaali, just see vaata, mis sealt harjutuste kõrval. Just see püüdmine, et sa näed, et pedaalid tulevad. Esimest pedaali vaatad just. Kui seda kõigepealt mineb nagu püüdma esimese jalaga ära, võib-olla mõtlengi, et mõned jalad või nagu mis iganes jalaga sa catch'id. Et saad selle peale, siis hiljem, kui sul on see olemas, siis ongi lihtsalt teine jalg peale tõmmata. Just esimest pedaali vaatad. Kui sa hakkad seda catch'imist proovima, siis ongi see, et sa hakkad lõpuks nagu seda ratast enda alla tõmbama. Ja kui sul on selles olemas, siis sealt edasi ongi lihtsalt paned teine jalg peale. Nii nagu sul esimene natuke, siis teen enda. See ongi see. Alguses sa võib-olla valmistad, et sa ei taha kuula nagu enda alla. Jaa, mul on sketsi tunne, kui ma hoian. Kas sa nagu paned kogemata mööda või sa ei julge peale panna? Ei, ma nagu täin, mitte sa paned peale. Okei. Näed seda pedaali, kui ta tuleb? Jaa. Mis mööda paned siis? Pane mööda. Hüppa. Algus on ilus, aga lõpus sa teed, võib-olla ongi, et sa teed äkki niimoodi kätega niimoodi. Võib-olla tõmbad niimoodi üles. Jaa! Mulle nii on juba pedaali. Väga. Midagi, kes pea kohal keerutab ja siis, et tahab täitsa allapoole. Jah, pane siia! Teed tänav keelviste. Mu munad! Suured munad. Näe, üks on järelikult läinud. Siia mitte said. Miks see nii valus on? Sul on algus nii ilusti, aga siis sa lükkad ette ära. Mulle tundub, et sa hakkad nagu liiga korraga püüdma, et sul on jalad ette poole. Ja ratas peaks otsa sinu alla. Jaa, see oli päris hea juba. See ongi see, et miks sa pead ta enda alla tooma, sest kui sa jätad ta natuke liiga ette, siis sul on hullult raske jalgu peale saada, nagu catch'ida, sest sa pead liiga eemale.
seepärast ongi nagu enda alla tuua, siis sa saad lihtsalt nagu reast jalad peale. Tõmbad lihtsalt jalad täpselt siia keskele kokku, nagu keskjooksul. nagu tuubli liigutusel. Mis sa tead vipist üldse? Mitte midagi, okei, tee üks. Lihtsalt proovi. Ma tahan lihtsalt näha, mis juhtub. Natuke rohkem hoogu. 2018 vippi ei oska, siis on mõtet. Lükka ka jalaga ikka, sa oled valele poole. Sa vist oled valele poole lükkad. Sa sõidad parem jalg ees. Siis sa peaksid lükkama vasaku käe tegema nagu vastu. Parem jalg ees, lükkad tagumise jalaga. Jalaga lükkad tööle, keerutad sinna vasakule poole. Tõstad esimese jala õhku, tagumisega lükkad ja siis keerutad kätega. Nice. Kui sa tõmbaksid ilusti enda alla, siis sa ei pea seda ka kartma, et sa kuskile saad peegiga jalga midagi. Väike saladus rattaga on palju raskem tõuksida, vippida kui tõuksiga. Tõuksiga on päris raske BMX-iga teha. No juba saab. Rohkem enda poole, rohkem alla. Ei. Liiga püsti. Ma ei tea, liiga ma... No see on juba hea. Hakkad kätsuma. Praegu, sest see on freecoaster ju. Mida sa muudad? Oleneb, kuidas sa harjud. Kui sa ilma pidurita, siis üks on see, et krängid liigud, teine on see, et kui sa paned esimese jala peale, sa ju vajutad peale, siis hakkab see minema niimoodi. See tähendab teist jalga, sa ei peaks mitte tooma siia, vaid nagu siia. See vahe on nagu. Põhimõtteliselt sa pead kahte moodi püüda, kas sa püüad üks jalg, teine jalg või korraga kokku. Sa peaks freecoasteriga kas korraga kokku või siis piduriga tegema. See oli enda all. See läks väga... Ai, see oli valus. Ei võta minu poole. Liiga püsti. Kilja tegid. Nii vähe jäi puudu, et oleks teise nagissaga ära löönud. Nagu maandada põhimõtteliselt tegelikult. Nad on hirmsad. See on supermäär. Üks on ka see, et kui sa tuled, siis mine otse, ära lase nagu rattal tulla natuke külje peale. Siis kui sa lased ta natuke külje peale, hakkad siit vippida, kus on täpselt sama asi, et ta on sul nagu püsti niimoodi ja siis nagu kaob nagu ära. Kogu aeg põhimõtteliselt rattas nagu enda all põhimõtteliselt. Miks sa püsti teed? Tuli! Võtsin vähe tööga. See ei olnud nii valus vähemalt, aga see oli valus. Reimo, võtab ka väikesed võidud. Kui konkurents on munadesse. Kus sul tugis? Hea hooga. Võtli ikka võid. Mul tuli vist täna selline kahte tunnet, ma teen enne mõne. Jaa. See on üks viis, see enda alla saada. Jalga vahele. Ta läks ise ratta all. Sa said valesti aru, vaata. Ratas peab sinu alla tulema. Mitte nii, see on muidugi üles nurga ja... No vaata nüüd ennast. No. Lükake keegi. Sest see sai ainult hästi minna. Aga peaaegu oli 1-2. Mida sa teed, mis vähe hoogu, ise pidurust seda? Kuidas mina kujutan kogu aeg küll ette niimoodi, et ma teen nagu mingi väikese asjaga vaata. Ja see aitab jumala hästi. Näpurattaga. Kogu aeg neid tõusipoisid küsivad, mida ma teen. Sa kõverdad ka käsi reostad nagu väga palju. Väga hea. Supp mingi selline. See kõlab suppi, ma ei tea, mingi disko, mis iganes see on, onju. Just tahtsin öelda, Täiega enda alla lihtsalt nagu... 4 venda segavad suppi seal praegu. Ei, tuleb. Joo! Schindler või? Jess! Niier. Esimene Schindler! See oli põlv. Kurat, sama asi. See oli palju lähedal juba. Vipi tegemiseks võiks kanda säärekaitsmeid. Mul see valu praegu on meeles. Jaa, sellepärast mõtlengi see uuesti, muidu läheb.
saad teise ka peale, vaat. Ise kindlalt meelest ära see valu. Nii saad ühe valu ära võtta, kui teise saad. Sa ei tea seda nipsi siis. Poisid, mis töötasin? Pingutasin ketti veits. Sander, räägi nüüd tarka juttu, miks on pingiskett hea? Siis on parem, siis ei käi pedaalid, krängid ringi nii lihtsasti. Saab lihtsamini vippi teha. Trillimine. Seeriad. Muud ei ole, jah? Jõusaalis. Suti rohkem. Kurat! Kuule, järgmine tee salto, aga ma arvan, sul peab niimoodi paremini äkki. See oli see, et umbes 3/4 vipist on tehtud ja siis sa leiad selle ja ma nüüd kukun sinna. See on siuke vipp nagu. Pane natuke koodi. Pane nüüd jalad, vaata sul on pedaalid, pole pihta neile. Oi. Jalad kokku ja oleme. Siit, kas nugid said jälle või? Hind ära, siis sa pead, sul on Insta nagunii enne. Nii, siis sa pead oma Insta nimeks panema Mr. Nugget. Aga kui nädalaks ajaks. Aga mina teen enne sind ära, ma tahan su sadu. Reimo! Reimo, mis sa teed seal? Kõik loodavad sinu pihta ja sa mingi. Pain kokku, ta oli jalg kuidagi siin teise lõppu. Jaakub, mine sellele! Hei. Tagumise jalaga lükkad. Mõtle nüüd loogiliselt. Kui sa nagu lükkad kaugemalt, kui sa lükkad siit, siis see on üliraske, et lükkad tööle. Ja kuskilt siit. Aga kui sa lükkad tagant, siis sul on palju rohkem jõuda. Kiiremini tööle. Suru jalad kokku lihtsalt. Jaa, mis ei? Kaugel. Ei ole kaugel, tuleb ära. Lähedal on. Ei, siin tuleb. Ära jätta seda ühte jalga maha siin. Ma ei saa. Ikka valele poole ju. Põhimõtteliselt tõstad parem jalg üles, vasakuga lükkad. Paremaga lükkad. Tõstad, ei. Ei, Sa sõidad ju parem jalg ees. Parema jala tõstad õhku ära, et ruumi vastu. Vasakuga lükkad. Ja siis hakkad kätega keerutama. Supisega. Oli näha. Hing maha! Kõik nii valus. Lõpuni välja, lõpuni supi segamine välja. Krängid, teed nahka. Need olid nii praegu, jah? No isegi kui nii on, sa näed ju pedaali, pane ikka peale. Ma saan vähemalt selle... Jalad kokku! Aga sa oleks ka töötanud? Jaa. Mine! Hoia see teine jalg peale, saame ükskõik kus on. Ei, jaa, tule. Reimo! Liiga ees. Ma ei jõua. Mida sa teed, jõuad küll, disko Reimo! Siin me ei jõua enam, sinu võimalus. Ei, nüüd full disko ja tuleb ära. See on see tants ju, vaata see asi, mina ei tea, kuidas see käib, aga nagu me teeme nagu niimoodi. Reimo ei vahi ringi, Reimo teeb vippi. Kätega vaatad ringi. Ringis liikuvad pedaale. Uuesti. Mine ruttu, aku saab tühjaks. Tule! Aga teeme kolmekesi reeglid peavad. Wow!
Tundsin, mul olid jalad nii peal meenis siin. Ma ei viitsi minna. Ta ei kuku alla. Ei kuku. Hoia kinni, hoia kinni. Sul on paar sekundit aega. Jaa, Reimo tuleb. Nüüd ruttu, jookse. Noh, nägid, see oli Reimo, vaja. Reimo, Reimo! Ei loe. Sitaks valus on. Ei ole midagi, ära põe. Üle. On märk. Pluss noh, iga trikiga on see sama tunne, et kui sa oled juba nii lähedal, sa lihtsalt Siis kui ma ühte palju saldot lõpetasin, mängin automaatse videoga. 2 tundi järjest proovisin ühte sama asja. Lugesin kokku 187 katset. Paar korda oli nii lähedal. Ikka oli. See oli kommitaad. Siim ikka jääb sinna kaugele, ei saa niimoodi teha. Miks sa nüüd peale ei pannud neid jalgu? noh, see jutud. Mõtlen. Oi. Ei olegi nii olnud. Jalg. Täna on Päris halb. See oli see üks põhjus, miks ma ei tahtnud vaata väga alla tõmmata. Aga nagu ta jääbki vaata niimoodi, kui sa just ei tõmba teda alla. Ma olen ikka natuke kokku. Jalad ei allu väga. Mine uuesti kohe. Ma praegu ei jõua enam nii palju järjest minna. Täiega näkku. Sai. Jaa. Prillid läks paika. Prillid ikka ei tee. Siin proovi sinna pedaali otsas mitte kukkuda. Parim soovitus, mis täna anda. Ei, second try tuleb. Mida ma nimelde panin? Siimu first try. käed. Otse peek. See oli väga loomulik. Päevalt pole täna esimene kord. Ma arvan, et see ei olnud üldiselt käsimine. Postis. See oli päris halb. Ja eriti kui sa väsinud oled, siis on palju valusam. Aga ta ei öelnud, et talle ei meeldi. Võta nüüd välja ja tee ära. Mõnu polgad. Vaata, ei ole peegi enam. Ära kaotasid selle. Hea, et spitsus ära käisid. Ole hea valvur ise. Käed alla.
Miks, Reimo? Reimo! No vähemalt ei maandnud sadule või? Vähemalt sa maandasid. Saad rohkem pedaalimees, jah? See oli fucking kala, aga mul on nii pohku. Tuli ära. Lõpus. Siim, sinu oma nüüd. Ma mõtlesin, sa saad surma sealt alla sõitnud. Mul oli jumala pohku. Ma ei pane seda jalga maha, kas või kuradi jääb mul taha või lõikaga otsast või. Jumala pohku. Ma ei jõua. Kõige ägedam on võib-olla see mutter, mis näed, siin on ilus tasakaalu, sorry. Siin on ilus mutrijälg. Jah, ta tahtis öelda, et see oli kõige ägedam kui see. Seda ma ei hakka näitama, see tuleks tsenseerida. Kuhu valguse kohta. Aga põhimõtteliselt jah, jalad on siit hõõrutud ja valusad ja ma tahaks öelda, et see oli täiega väärt, aga ei olnud. Lapsed, ärge proovige seda trikki, see on täiesti asjatu. Kodus proovige, saagi pargis. Tegelikult oli jah. Ole liist ole eest nüüd veel. Õpetajatest ei olnud väga palju kasu, aga ainult kaamera taga olijast oli kasu. Sest ilma kaamerata ei oleks viitsinud teha, vaata. Siin tere nüüd. Tapust niikuinii 5 traid ees. Juba nüüd. Kui sa praegu ära teed, siis sa ei pea nime vahetama. Sa sadulat ei saa, aga sa ei pea nime vahetama. Jaa. Tegelikult on lähedal. Üli lähedal. Noh, tõud peale. Jaa. Mis tuleb? 3-6 tailwhip first try. What's seitse whip? Mul on pidur lahti jah. Jaa. Oi! No nagu... Pane see jalg peale. Lopi kas või säär peale, aga mina ei tea, noh. Paned säär peale või mida iganes. Mõned räägivad, et otsib niimoodi paarilist omale. No ma ei tea, kas see Ma ei suutnud. Ütlesin naeru kinni hoida. On valus. ei ole hullu, neela alla. Siim tuleb nüüd! Sul on veel mingi katse on veel, noh, saad aru? 2 katset on veel. Ma ei saa. Saad. Ei ole kuskile katse. Sul on krängid, pedaalid, jumala palju asju, sadul on raami leiksu peale kasvanud otsa. Türa, mis ma nutan. Valus on. Ma reaalselt ei tunne oma kätt. Aga millal me siis järgmisena teeme? Midagi. Ma jätan 3 päeva sõitmata. Ei ole nii olnud. Issand, ma arvasin kooli meile. Siim broke his hand. Arvad vasti. Mu käe murdsin, mul oli täpselt sama tunne, nii et... Oli. Ja nii need tailwhipid põhimõtteliselt käivad. Et kahjuks Siim küll murdis meil käe ära, aga Reimo sai tehtud. Oli üliõnnelik, väsinud. Poisid täiega madistasid. Aga noh, ei ole midagi.
tuleb ikkagi sendida. Vipp on jälle selline trikk, mida tuleb lihtsalt täiega teha ja katsetada ja subscribe, like, share ja näeme järgmisel korral. Vipi tegemiseks võiks kanda säärekaitsmeid.